Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Clarissa at taga Pangasinan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Vadil, Lorenzo, kan Gatchalian family. Tatay Ising, Mamang Nida, Mama Jackie kan amin at taga Nueva Vizcaya from Jackie Lorenzo. Rolyoda family ti San Gregorio Cabala Union from Roger Rolyoda. Happy Fiesta Barangay Manzante Magsingal Ilocos Sur kan shout out iti Tolosa family from Lynn Tolosa. Managilod family ti Muñoz Rojas Isabela from Kathleen Managilod. Kakabsat ko iti Nagbakalan Wesleyan Church from Resi Takmo Aliado. Shout out kada Rofel Lardisabal, Jasmine Rivera, Benny Marrapacon, kan Kusi Malyaga Alamo. Talawe Cabaddo family ti San Mariano Isabela from Janela Cabaddo ti Hong Kong. Aji Lloyd Sagon, Nanay Conchita Bueno ti Agno Pangasinan from Lloyd Nerona. Joseph Eugenio, MJ Alberto, Ryan Christopher Sapon, Andy Tolentino, Joshua Agruda, Romy Acosta Jr., kastamot ni Chenny Manuel, Argel Juan, John Wilfred Eugenio, Tiramon Isabela, from Selwyn Javier. Django kan Shanaya Bautista ti Aritao Nueva Vizcaya from Mercedes Bautista ti Singapore. Taberna Alejo kan Mundo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo.
Kabuenas family ti Barangay Kunkunig East, Santa Lucia, Ilocos Sur. Tatang Erning, Inang Esther, Manang Emmy, Manong Brendo Naval from Sharon, Kabuenas. Mama Gloria, Ate Ann, Kuya Along, Ate Darbel kan Lovely from Mary Jane, Paranada. Shout out kada Josephine Jose kan Linda Pasyon. Matusalem family, Kimberly, Lady Len, Jenny Lynn ti Dubai, Gani Matusalem, Prince Kian, Princess Athena, kan Janrick from Nelia ti Dubai. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Clarissa. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kumata kanayon kayo anakaradkad. Tapno agtultuloy ti panang tedyo iti liwliwa kada kami adumdumngag. Pasat nga minan ti inaldaw apa nagbiag mi, nang runa kanyak ti dumngag kadagiti upload yo. Napipya ngamin ti dumngag iti drama iti YouTube, tauray sa dino ti ayan ko kat makangagaklat ta. Ilangad na klaangan manang itinagan a Clarissa, tubo ti Pangasinan. Adamot padas ko akayat ko nga ibinlay, tanam na maag makaibati daytoy iti adal kadagiti padak adumdumngag. Adan asawa kan may nga anak ko manang. Gaput agmay may sa ti anak mi kan nilakay ko, nalaos ti panang taripatok kan kuana. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idi nakaturpusan iti kolehyo, ti kakaisuna nga anak mi, iti asawa. Kasla na imas tinlutom nga mo sara, bakit? Wan matlakay, iso amangan ka na imbag tapno da pamigsam nga agtrabaho. Talaga nga do't makan ko ita. Paborito nga mo sar tinlutom. Iso nga awan nga rin rason tapno jak agbusog sakbaya mapanak agtrabaho. Oh, di nasayaat. Mala, rugyan ta nga rodan timangan. Aguray ka. Ayan dyan anak ta. Maturog pa'y laeng, iso adya kong riniing. Anya, ang maldawan, rumbang kumabimangunan tapno matulungan na kakadagiti trabaho dito'y balay. Bayam kadilaktan, kabaalak dagiti trabaho dito'y. At dayta ka manin, Clarissa, daytan jekon kunak. Manipod kinaubing ti anak ta, di mo pulos pagtrabahon dito'y balay. Kasano nga rod ang makasursuro kat balasangan. Makasurun tulat ta ka di. Papanan na ngay no din to kasta. No, di pa'y kumaubing kat insuro mon kadagiti trabaho iti balay. Di nagsaya at kuma. Dagiti to. Sikantumot ngamin. Mano'y nuyam ti kinasadot di anak mo. Sapay babae. Mangan kakit din. Tilaman paghayhay blada mon. Kasano mat... Oston, mangan kan. Tapno bakapan kamot ka nagtrabaho. Good morning, Mamang. Good afternoon, anak ko. Alauna ni Timalam. Sigurado anapuyatan ka manan, iso nga itakalaang makariing. Naimasan mi ngamin tinag-istorya iti video call kadagiti gagayam ko, Mamang. Parbangon na ni tay makaturugak. Malaing ka manganan, sigurado ang mabisbisin ka itan. Wan nga rod, Mamang. Agdi ko sakto na paman ang malpasa ka mangan. Ada ngamin lakad mi kadagiti gagayam ko. Ha? Sa dino? Mapan kayo agbiro kiti trabaho yo? Saan pa'y, Mamang? Agina na kami pansa kami to agsapol iti trabaho mi. Ay kat papanan nyo nga rod. Ag-birthday ti may sa agayam mi, Mamang. Iso amapan kami nga agagayam. Sigurado amalada wakto nga agawid. Pakibagayon tulatan ka ni Papang. Nagandad ka, anak ko.
Saan ka suminsina kadagiti gagayem mo? Sa bali itan ti panawen. Wan mamang, di kay agdanag, taado kami nga umatendar nga aggagayam. Ay, una yun ni May. Di na payam mo asimpaan ti kama na. Ang kakaiwara dagiti nagsukatan na. Tiyak pa'y katamo no niya tinadalos ka narugit ka dagitoy. Ultimo na nga na iti chichirya di na pa'y maibalang. Urnungan naman ito'y silid na. Ay, una yan aya. Ako kusak man laangan dagiti abadbado tayo naki-washing machine. Sobyek laangan adalusan to'y kartuna. Kabayatan ti panaglablabak ka dagiti badbado na. Ay, saan ka tayo masikura na makakitkita iti nakagulgulo kung nakawarwara silid na. Naibaglaangan ta saan na sumsumrak dito'y silid na ti amana. Sigurado apagungtan namanan no kasto'y karugit ti silid na amakita na. Apay tagita nakat ato apat-bato akop kupinam. Rumabin. Di ka pa'y nalpas dita, Clarissa. Dagitay kawas ni May dagito'y alinabaak. Kupkupin nagta na magaandamutan. Apay nga saan nga iso ti pinaglabam. Ayan na aya. Rimwar itay, apaman ang nakariing. Ada kano atindara na birthday ti gayem na. Makitam ti kasta nga aramid na. Imbes ko mga agsapol iti trabaho na, wano agtalinaad dito'y balay tapno matulungan na ka nga agid alimanag. Saan ba? At damat itinusadin lang ditan nga agbaybayang gudaw. Masikuranak ngamin na makakita ka dagiti kawas na nakawara iti silid na. Isuali na ba ako na? Namnamaan na ngamin nga daka mga rami di so akasta. Kahit anyamanan nga oras nga gawin. Ang mga numarabyan ka no, aduda nga agagayam ang nagatindar iti birthday. Apay, awan pa'y plano na ngagsapol iti trabaho na. Aginanada pa'y kanubasit sakbay ngagsapol da iti trabaho da. Nabanog da siguro ang nagadala iti numano atawan. Kahit imimasan na latandag paspasyar. Di nakatagawan tagtrabaho tapno damutan kabukbukudan na kwarta. Sana kanayon adawatan na dataon na dati kayat na agatangan wano da kayat na papanan. Di ka kadi agdanag. Agsapul tubot lakadi. Naitati ko na kanya kitay. Ay, sapay la kumangarot. Tapno sana masayang ti aldaw nga aglabas. Nakunak iti damo apasat ti surat ko manang Emmy. Agmay-may sa ni May nga anak mi. Iso akas taunay ti panangyali kakaken kwa na. Ngam sabali ti imbunga daytoy, tanagbalin matan nga spoiled ti anak mi. Nagturpusan iti kolehyo, ngam awan pa'y trabaho na. En-enjoyan na kanupay ti agpaspasyar akadwa na dagiti gagayem na iti kolehyo. Awan ti amuna trabaho iti balay manang. Ngam amok a masursuro ng tumatlaang.
Ngamday ta ti pangbababalawan kanyak ti asawak. Iti panaglabas ti aldaw, kunak nagberbiro kan iti trabaho ti anak mi. Ngam sabali manen, tinasumok na. Anya di importante nga ibagam ako na May. Lester, doa bulan ng tinapalabas. Ngamjak matlag binulanan. Ha? Itala na pasamak da ito eh. Anya? Anya nga iti marikrik-nam? Kanayin nga rod ang nagdagsan tiriknak. Adadag iti jaketa kanan. Kan ang utajak magustuhan. Kakaasya ka mga limlimad kada papangkan mamang. Amangan no masikog kamutan. Anya? Kasano na po na masikugak? Ti nasaya at mapantag pa check up. Tapno makasigurado ta. Kat no po no ti atap ta. Masapol atakdaran ta ti inaramid ta. Kaya't mo asawan? Agasawatan? Katanya pa nga rod. Saan kayo abay-bayan? Di kagdanag. Nakasagana ka sumango kadag iti dadakkel mo. Tapno ipanagnag ko kadakwada anapudno akan ka. Kabailan ta ka din? Masapol May. Wala, mapantakit din nagpa-check up. Kat nanyaman ti resulta day ta check up. Sa tanto pagsaritaan itinasayaat. Tapno amuta ti aramidan ta. Anya, masikog ka kunam, May. Pakawanan dak, papang. Oo na yan, anak ko. Kunak nagsapsapol ka iti trabaho mo. Tunggal rumwar ka dito ibalay. Ngam sabali mat gayam ti ar-aramidem. Asino ta ama ti sikog mo? Awan pa'y tinyam amom anobium kadakamay. Ni Lester, papang. Kasinsinti may sa agayam ko. Taga Sambales. Anya ti ar-aramidem na dito'y. Ada trabaho na. Ungag paiso. Agsapsapol pa'y laang, mamang. Makitam, awan pa'y gayam trabaho na. Kasano nga rodabiyagan na kayo ita anak mo? Agbiro ka no iti panggadan na dito'y, papang. Saan pa'y laang agsubli di Sambales? Pag naudan nyo nga rod, Day tarot ti problema mi, mamang. Makipagnanaad laang ngamin iti ayan ti kasinsin na. Bayat ti panagbakasyon na dito'y. No mabalin, dito'y kami kumapay laang balay, mamang, papang. Katanya pa'y nga ron ngay. Alangan mo tabay banda kayong agkalkalautang. Agyaman nakpapang. Ala, ibagam tao may ito dito'y balay. Tagsasarita tayo. Uwan, papang. Nasingpot mo't ni Lester, Clarissa. Anya iti panagkunam. Tas ikamot ti mabatbati diti balay akad kadwada. nasingpet lakay kan nakaananos. Nagagatpay amuna ti agtrabaho diti unag ti balay. Sana kas iti anak ta. Isabagbaga man ni May. Ta saan na kas iti sigod ti kasasad na. At dantun anak na. Saan na masapula nakadepender latakan ka? Kanayon ko matabagbagaan.
Nangruna no bakit kitak tigaraw ni Lester. Sigurado nga agbalinto anasaya at nga ama iti apo ko ta. Dandan nilagpas ngayon, May. Sa balin to manan nga adjustment aramidan na. Sabay la ko matagbali umuten tapno saan to ang nakababain kadagiti pa kay kamangan na. Podnot ako namlakay. Iswasi ka. Baybayang nga iso ti aggunay. Di mo manin akwan dagiti rumbang nga aramidan na. Di ka madanagan. Amok nga agnakam ton amamin pinsan ti anak ta. Apaman ama ipas ngay na ti sikog na. Asangit-asangit ni Baby Lester. Mabisinsan, mamang. Agtimplak pa lang itigatas na. Apay, sa dinutayan ni May. Nakatulog pa'y, mamang. Iso nga inurar ko ni Baby tapno saan na masingat iturog ni May. Na. Apay ngay abay-bayan na ka mga asikaso iti anak yo. Rumbang ko mga iso iyag mo ni Baby. Tama pan mo itimplaan itigatas na. Ato'y, mamang. Ay na, umay ka na po kuan. Mabit lang, tama pa nagtimpla ni dadim itigatas mo. Itad mo tulat na kanya akong tigatas na, tasya akong timang padede. Uwan, mamang. Mapan kan tumot na agarmusar. Nakaluto akon, tapno makapangan ka pa'y sakbay asumrek ka manan iti trabaho. Impagarup ko no agbaliwan ti aramid ni May nga anak mi ka ni Edmond no agpas ngayon manang Emmy ngambidot gayam ti panangipapan ko. Naimbaglakit din tanasingpet kan nagagat ni Lester nga ama ti apo ko. Iso ti makaadado mga waawir iti anak da ken ni May no adda iti balay. Saan laday ta? Sakbaya sumrak iti trabaho na idi nakasaraken at dalata oras na amang ub-uba kan mga asikaso iti anak da. Ngam ni May nga anak ko, saan apulos ang nagbaliw manang. Ipatudon na ti amin a responsibilidad na kumakan ni Lester. Uray na bambanog a sumangpet ang naggapo iti trabaho na, isulat ta ti ibaon-baon ni May manang. Banag asaan kuma arumbang. Kas iti na minsan. May, apay ade Lester taglablaba ka dagiti namurngan nyo. Bayan nyo, mamang. Awan mo trabaho na ita. Awan ngamawan apulos panaginananan anak ko. Sika kumamot at mga ramid iti dayta. Tawan mo't araramidam dito'y balay. Masadutak, mamang. Bayan nyo ta ison ti mga ramid. Bambantayak mo't ni Baby. Kat no nakaturog mo't, dinapan mo ko matinulungan. Kaasimot. Agmalmalum tumanan nga awan inanana. Katanusan na tanagputot kat nga rod. Saan ko maakasta ti panagrasrason mo? Ti mulaam mo ti kasasaan da iti biyag iti lugar da. Kalpasan na, pagbalinam at agamo ditoy. Pasensya tadyak mo't amo nga aramidon da gitar aramidon na. Katsuruam anak ko. Nakababain ka ni Lester. Mabambanog iti trabaho na.
Inton agawid nagadumanen a papaaramid mo. Di mo urayan a maumakan ka, anak ko. Santo mapasamak dayta mamang. Patpatgan na kunay ni Lester. Dayta ti makagapo nga iso amin ti agar-aramid kadagiti rumba nga aramidak. Di mo laambot at dayti panunot na, May. Isa baliwam ti tratom kan kuana, agingga ana sa papay. May, pagsangsangit ni baby. Agring ka. Kamu tititurog. Papayaya. Agsangsangit nga rod ni baby. Mabisin sa. Katitimpla mo na itigatas na. Panyay tararamidam. Madi nga mintarik nak, May. Maulawak na bumangonak. Iso asikan tagtimpla itikatas na. Agpampambar ka manan ako na. Sadot ko naman. Pasensya ka. No, kabailak. Di ka kuman riniing. Wanan. Alam maturog kan. Tapno di mumot ko na. Si akong timakamu ko ni baby. Manungal daw nagsaksakit ni Lester. Apay nga di mo mapan ipacheck up. Gagangay lang sakit day tapapang. Maimbagan to matlaang. Apay, di ka di matanagan. Saan matakasta sikod? Ang mga nonya matanti sakit na. Ibaganan to matlaang no kumaro tirik-rik naan na papang. Yinanana lang day ta. Mapukaw to ti sakit na. Ay, kaslawan pa kibibiyangam ka ni Lester, anak ko. Ipakita mo't ang as-asikaswam. Adamot ni mamang mo amang pantay ka ni baby. Isama pan mo asikaswan ni Lester. Laklakayan. Amunan tararamida na papang. Diyo ka di pagdanagan. Taumimbag tumot laang dayjay. Mamang, agpakadak ko ma. Ha? Apay Lester, sa dino ti papanam barok. Agawid akpay lang di lugar mi. Taijayan ti pagpacheck apak. Kanijayak mo tanyag paimbag. Di, apay nga umadayo ka pay lang. Dito'y lata ko man Saanin mamang? Diyak tagbalin na patagsan kada kayo. Nangruna kat jakon makaskastra kiti trabaho. Kan nasaysayatan. Tapno din pagproblemahan ni May. Anyan tulaangan nga iti ibagadagiti nagatnak mo. No iyawid mo pa iti sakit mo. Kinapodno na mamang. Isudatin ang ibagang agawid akpay lakano. Ad na ngamin iti family doctor mi. Kat napagsaritaan nyo kanidaytan ka ni May? Wan mamang. Isupay tinag ko ng agawid akpay lakano. Tagsubli aktulangan inton makatrabaho akon. Ay na yun. Ay nabarok. Paspasensya amon iti kastang ugali ni May. Nakababain kan ka. Nakasingsingpat ka, barok. Siyak ti mabain Ta kanayon niyo amang agong ungot ni May. Tunggal jak matulungan ng mga sikaso ka ni baby, mamang. Kasano ko mga rod ang matulungam kat agsaksakit ka mat? Sige, no day tati pakalaganan tirik ng barok. Ala, agawid ka pay laang. Tapno makapaimbag ka anasayaat.
Clarissa, bakit? Apay ngay? Makabulan ng tinapalabas ng di matlag sublin dito ni Lester. Anya ti ko na ni May. Tunggal damagak, may sabat ti sungbat na. Agsublin to kanulat ta. Anya nga kita ti sungbat na ita. Ang mga nonya matan tinapasama ka ni Lester. Hijak man amukan ni May. Kaslaawan anyaman kan kwa na ti kaawan ni Lester iti denada nga agina. Pagarupan na siguro ang nalaka ti sinarak na sitwasyon. Gaputad na siguro iti denata. Iso nga awan ta anyaman na kankwa na ti kaawan ni Lester. Kasano? Kat sikamot nga minti mga asikaso manan iti anak na. Nagnamay ti biyag ni May. Kaslag tigtig na nga awan anak na agpapan ita. Ay, da ito isang tibunga ti panang pampanoy-noy ko kankwa na idilakay. Pagbababawyak ti jak panang isuro kankwa na idiubig pa'y. Adaditan. Apay, di na mapanunot asabali itan ti sitwasyon. Adan anak ken adan ton asawa na. San nagnanayon nga data iti danana. Dahil dati ipaawat mo kan kuwana. Tapno sana mang namnama ka na yun kadata. Ay, sige, takasaritak lakay. Masapul abaliwan na tikas di akababalin na. Di tay paiket di amo. Ang mga nuti aramid na ti may sa rason no apay api manaw ditoy ni Lester. Dahil tangarod ka, Clarissa. Ang mga nunamnamaan na nga agsublipay ni Lester ngam saan matgayaman. Iso kasarita maging kat nasapapay. Ipakita namat ati concern na kan ni Lester. Anya, nakasaritam ka din ni Lester, anak ko. Uwan, mamang. Oh, apay nga aglulwa ka. Anya tinapasamahak. No kayat ko kano pa'y makita. Kan makadan na. Masapul asyak kano ti mapan iti lugar da. Masapul ka na masursurok ti sana kanayon anak ka depender kada kayo kani papang. Hustumot ni Lester, anak ko. Narigat ti sitwasyon na. No adda ditoy. Numunakat sa bali ti ughalim. Saan na ka matatsaran? Ta syempre, mabain ka da kami kan ni papang mo. Mamang. Kat anya ti desisyon mo. Kayat mo nga agdan na kan agkasar kayo pa'y kan ni Lester wenno saanen. Adakan ka no kayat mo adumakkel ti anak mo nga awan amana. Nasingpot ni Lester, anak ko. Si kalaang tinaglablabas. Kat pudno ti kuna ni papang mo amay sa arason ti mading aramid mo. Iso api manaw ditoy ni Lester. Maawata kitan, mamang. Patpat gagunay ni Lester. Diyak kaya tamapukaw ko ti ama ti anak ko. Masapol amapan kami ka ni baby ti lugar da. Sapay ko matamaawatan nyo ti desisyon ko, mamang. Apay ket di na saan? Maragsakan kami ket di ata nakaamiris kan anak ko. Husto ti aramidem, surutan nyo ni Lester iti lugar da. Masapul ama-am-amum beted dagiti pakaikamangam, anak ko. Uwan, mamang. Katagyaman nakiti kinaanas yung kanipapang kada kami kani baby. Kasano kayo nga rod amapan ni Jay? Ini ka nakiti sa magmamanong aldaw ni Lester. Tap na agdesisyon, mamang. No kayat may kano asurutan. Pasokon na kami kano iti driver da. Ngam no jak umanugot. Saan kunto kano na makita ni Lester iti kaano man?
Mapan ka nun iti balasiw tao nga yan nagiti kakabsat na. Tendya kaya tapanawan na kami ni Lester, mamang. Ay, tagunay ni Lester. Ano kasta nga rod, aramidem no anya ti ammom apagsayaatan nyo nga agina. Adda kami laeng dito ikan di papang mo, anak ko. Saan ang nakasarita ni May ni Lester man ng Emmy, sinukon adagos ti driver ken katulong da Lester dagiti agina. Di mi pulos impagarop, ama bigbigbig gayam ti pamilya da Lester iti lugar da. Baknang dagayam, ngam pulos asaan nga impadlaw dayta ni Lester kada kami, iti kaaddana iti ayan mi. Nasingpet ken relihiyoso a pamilya ti nakaikamangan ti anak mi manang. Ket dayta ti pagyamyamanan mi unay iti Dios. Sumagmamanumetan adaras a nakapasyar kami iti lugar da. Ket kasta unay ti panangasikaso ni Lester kada kami. Napagsaritaan mi metten ti panagkalaysada ket maigiddan metten ti pannakabunyag to ti apu ko mi. Ket ti kang runaan apakaragsakak manang, nagbaliw anamin pinsan ti anak ko, ket nasursurunan ti agbalin anasayaat nga ina, babaan iti panarabay ni Lester ken ti pamilyana. Daytoy ti pakasaritaak manang, agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Clarissa. Clarissa, pagayam ko, maragsakan ta itilikodan tinaalas nga aramid idi ti anak mo, nagbaliw ken nagbalin anasaya at tibiyag na ita taaddan asawa na. Maawatan ka pagayam ko no apay akas jay ti panang padakkel mo ken kuana, taagmay may saket nga rod nga anak, ket nalabit akayat mo nga ipaay amin aginawa ken kuana. Ngem saan mo aninamnama akas jay gayam ti agbalin abunga na. Naimbaglaangan takas ka ni Lester tinatumpungan ti anak mo. May sa alalaki ang naggapo iti nasaya at a pamilya. Kararag ko asapay kuma tagnanayon ti kinaragsak yo a pamilya, agraman ti nakaikamangan ti anak yo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Isudat ng pari
Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit addalatta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Ben at taga-Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti OFW dita Kuwait, Isuda Zeni, Rose, Jackie T, Jackie C, kan Mary Jane from Juliet, Christina Balyao Tikilayon Balantoy Balbalan from Ann Uday. Happy birthday Vilma Villanueva Manangan from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Princess Miko Ronnie, Rogel Cornejo, Kenrick Cornejo, Jofren, Fraylin, Rick and Edna Cornejo, Kastamat Damari Vic, Bong Astuto, Sabel, Erling, Inang Bibi, Amang Ingo, Rowena ken Kenren Buban, Tikulit Lalo Cagayan, from Margie Ramos Cornejo, ti Kuwait. Makablaawan pa da June Cabradilla, Bening, Nailon, Joseph ken Jason Cabato, ken Cabato family from Liza Cabato. Tolosa family ti Manzante Magsingal, Ilocos. Saad ken Tabisola family ti Rojas Isabela from Lin Tolosa. Happy birthday Mami Rona Akang, ken shout out kada Mamang Zen ken Mama Mitch ti Hong Kong from Zaimon ti Cagayan. Galaw Rapisora family from Rex Rapisora. Alonso Maliaga Cantanyesa family, the Esther Maliaga Domingo and family from Cuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman Apari West, Cagayan Valley. Makablaawan pa iti Bacani family from Jenny, Rumbawa Ambatali family,
Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie. Malana family ti Eva Kalanasan Apayao from Sing Asuncion. Apong Carmelita Rico ti Hong Kong from Jocelyn Castro. Joshua ken Riz Axel Lopez from Francis Lopez Taraki. Makablaawan pa da Pastor Nelson Dante kan happy birthday Michael Agub kan Bosnards Orpilla from June Cas Orpilla. Intay nga rodon ituloy basaan ti surat ni Ben. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamoten dagiti naayat amang tartarabay iti programa yu. Ilangad naklaangan manang itinagan a Ben at taga Cagayan. May sak a driver ti jeep nga agpaspasada dito'y lugar mi. Tunggal adak iti terminal a nakapila nga agururay iti pasahero, daytoy a drama ti inak dengdenggen. Isu ti agserserbi aliwliwak, tunggal nawaya ken ururayak ti batangko nga agkarga iti pasahero. Nangagakmeten dagiti agduduma apadas ti biag nga ingkay idram-drama. Iso na panunot kumat nga impatulod ti pakasaritaak, barang makaibati ti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay kumamanang tamay samet kadagiti surat a mapili yung nga ikanbiyag, babaan daytoy programa yo. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanatinang, gumatangak man iti nalami sa danumyo. Ay, wan, mabiit laang, Ben. Ay, permi nga minti dagaang ti panawon nana. Kanayo na mawaw da tao. Antoy nay. Ay, talaga masapol nga uminom iti ado-adanom tunggal kastoy anadaga ang ti panawon. Nangruna ka na kayo a driver, taag malmalom kayo nga agpaspasada di ta kalsada. Wan nga rod nanatinang. Ay, wan gayam, Ben. Naglaw mo ka, DJ, ubing alalaki. Asino nana? Diyay na kay day ti day atidog atogaw? Wan, duwa nga aldawon na makitkitak day nga ubing dita. Pasaray madanon ko nakaturog pailaang no umayak manglukat iti pwestok. Kasta ka day. Ni, akin nanak nga tanga iti day nga ubing nana. Ay, jakman amaw. Idi kalmahan, pinapanaw da dita. Tapagarupan da siguro nga agtatakaw. Ngam idi sumipngat, nagsublimot lang dita. Kaasimat nga raday nga ubing Ang mga nanya ti mapasamak kan kuana no dalaang dita. Ay saan mo napakibibyangan tamang ano pakawala da ita ti sindikato. Kasladyak mat makonsensya kitaan latan dita nana. Kaasimat. Ang mga numasapol na matitulong. Ay, sige Sikati makaamaw, Ben. Balong, agring ka. Oo, di ka agbutang. Sa anak a pulis. Kan saan kang alain? Apay ka di, tata. Ang mga numabisin ka. Ada tinapay dito yung danom nga imat ko. Adoy, alain mo. Agyaman ak tata. Manungal dawon nga da ka dito yung paradaan ni. Apay dito yung kamat maturong. Awan ka dito pagawidam. Ayan da tatang kananang mo. Awan tata. Anya? Sa dinuwar ti pagturturugan mi terabi Dito lang tugawan. Uno saan, itilikodan ti jeep no awanan ti tao. Anya tinagan mo? Nico, tata. Syakmat ni Ben. Agpaspasada kiti jeep. Ado ka dagiti kakadwak ti nakadlaw, ama nung aldaw ka no na makitkita da ka diti paradaan.
Tinasaya at ibusumpay dita tinapay nga intad ko. Amo ka mabisbisin kan. Ituloy ta agsarita apaman na malpas ka amangan. Itatanalpas ka na nangan. No, okay lang kan ka. Mabalin ka din nga istorya am kanyak no apay nga adda ka diti para daan ti jeep. Awan nga minan ti pagawidak, tata. Ngam kasano ang napasamak dayta. Ayan dagiti dadakkel mo. Natakayan ni tatang ko. Na-aksidente, idintulod na kiti pagadalan mi. Ninanang kumat. Kunada asimurot ka na iti sabala lalaki. Ha? Awan ka diti sa bali ka bagyam, mabalin mo pagyanan? Agigyanak iti tayan dantik. Ngam, inkuyog na kiti da ito lugar. Kung nanasubyan na ka nung aging kay ta katawan matan. No kasta, manipo di dimbati na ka ni antim dito'y paradaan. Saanin apulusan nagsubli? Saanan tata? Aging kay ta? Or urayak ngam awan matan. Manuti tawan mon? Sa nga pulo, tata. Agasam ay. Nakaububingan ka pa ilangam kabailamon ti kastoy a sitwasyon mo? Awan mo ti maramidak. Amo ka din akong sublian pa'y nantik. Basta sana klaki da malamin ni tirabi, okay kanya kon. Ngam saan kung makastoy ti mapaspasamak ka? Ubing ka unay, karbangam ti maipatag, kan mataripato. Ngam, awan mo ti mayat ang mga rami diti kasta, ta ultimo ni antik. Iso siguro ngayon bati na kon diti paradaan, tadinak may patag. Inyaw awan na kon. Di ka madanagan. Siyak ti makaamukin ka manipod ita, Nico. Dahito iti pagnanayadak Nico. Agmay sa akon ditoy. Ha? Awan ka duwayo ditoy, tata? Sa dinutayan ti pamilyayo. Baruak pa'y. Adamot iti sa bali a probinsya dagiti kakabsat ko. Taadan kanya-kanya pamilyada. Isong agmay sa akon ni agbibiyag. Kasta ka di, tata? Kaya't mo ka di nga agnaid kan ditoy? Ha? Agpaiso? Agnaid akong dito'y balay mo? Ngam, nakababain mo, tata. Awan terong nga pagbainam. May mayaton dito pagturugam. Tapno saan kakakaasi amalamlam miisan iti paradaan. Adda ka di ikaman niya, tata. Mabalin ako na maturog dito'y datar. Ay, saan umanay tamot iti pagitida ka kama. Ijayin ti pagturugam. Agyaman ak, tata. Wan gayam, amo kasan nga umdas ti intad ko kan kay tay atinapay. Adamakan dita. Agyaman ak manan, tata. Naimbaglangan ta nakita da kiti paradaan. Dituyak ka tinyag na aging katinggana. Wan, Nico, manipod ita. Agnaid kan dito'y balay ko. Sigun iti naamwak man ng Emmy, manunga aldawan ang makitkita da ni Nico iti paradaan ti jeep a pagpaspasadaak.
Kastamat laang tinaibaga kanyak ni Nana Tinang maipapankan kwa na. Diyak amono niya ti simrak iti panunot ko manang, takala at latan a kinasaritak ti ubing. Idi damo, medyo adabutang na kanyak. Impagarup na siguro at tiliwak wano papanawag iti paradaan. Di tangarod na amuak nga imbati mat gayam ti panginaan na kat saan nan asinublian apulos. Inawis ko nga rod iti balay ko nga uray adda pa nagdwadwak, ta saan mat ama ilimad nga adda dagiti ubing nga us-usaran laeng dagiti sindikato. Kasta unay aragsak na idi pinagnaed kon iti balay ko manang, ngem adda patigmaan kanyak ni Nana Tinang gapo iti inaramid ko. Ben, mabiit man laang. Mabalin ka kadi akasarita, Barok. Wala Nana. Ada ka di parikot? Jay ubeng ang nakitam diti paradaan. Agpaiso ka day nga iti balay mo nga agnanaad. Wala Nana. Kaasimat namin di ubing nga awan ti pagnaidan na. Amom ka di adelikado ti inaramid mo, Ben. Ha? Di mo amo no naggapanday jay nga ubeng. Ang mga no tarakan mo ti sindikato. Ang mga no agpagad ka no bilang. Wano saan mapasubo ka. Maawatan kayo Nana. Katagyaman na kiti patigmaan nyo. Ngam jakmat kabailan abay-bay an latan di ubing. Ay, nakasingsingpat ka, Ben. Ngam laglagi pa ati kinasingpat. No maminsan kat iso ti pakaisagmakan. Kayat ko siguro ti kasta. Ngam ti baybay ak tubing nga agkalkal la utang Nana Tinang. Kataan niya nga ron ti planom iti ubeng. Kinapudno na. Jak pa amo Nana. Ngam maginggat ka bailak apakanen. Ken pag naedin iti balay ko. Aramidag. Awan asawam, awan pamilyam. Nakasagana ka kaday amadaan iti responsibilidad. Saan mat siguro ang masapula kadaram lang tagbalin na kapamilyam, Nana? Ay, makaamo ka, Barok. Basta ganad ka. Day talaang ti maibalakad ko kan ka. Wan, Nana. Di kag danag. Kat agyaman ak unay kada kayo. Naimbagagsapay o Tata Mario. Sikamat gayam, Ben. Naimbagmanta nakapasyal ka dito yung balay. Ano ti kagaram aya paraw? Amok nagtrab-trabaho iti ahen sa ti gobyerno ta anak yo. Kita da kumayuman ko kuwa na Tata. Ay na, nakapanawon. Pan nagtrabaho di anak ko, Barok. May papanitian niya ayat yuman mo kan kuwa na. May papaniti ubing nakita ka di paradaan. Awan ngamin pamilyanan. Kahit awan ti pagawidan na Tata. Isong ayon kuyog kun ay di balay ko. Kastaya. Ti importante katartaripatwam ti ubing. Kan pinagnaid mon iti balayaw. Disno daw nga inalam ijay. Kaya't ko kumatagpatulong iti anak yo. Kaya't ko ama ornos ti biyag ti ubing. Iso masapul ayuman ko iti ahensya pagpapaayan na. Magpaisumot na ita nga imbaga, Ben. May mayatan aligal ti amin tapno saan ka madaksan. Si kalangarudan ti timbulaw, amang ano si kapay ti madaksan gapo iti panangaklulom iti ubeng. Wan nga rod Tata. Iso kaya't ko ti agdamag iti anak yo, no niya ti kasayatan na maaramid. Jakmatan kaya tamaya dayupay kanyak day nga ubing Tata.
Ang mga nagbalinto ang nakarkaro ang nakakaasi no sa bali ti pagtungpalan na. Mayat na ita na panunot mo, Barok. Mayam ta ibagak iti anak kao. Tabarang matulungan na ka. No, ani at kasayatan nga aramidam, may papan iti tinulungam nga ubeng. Tatay Ben, nakaluto akon. Nakaluto kan? Ni, anyang itinlutom ni ko? Nagluto kiti itlog, tatay. Day tangamin ti amo kalutuan. Isungay tay nakita nga ti itlog iti kusina. Inluto kon nalaing kamot gayam magluto. Wan tatay, amangan namin lumabisin kayo na sumangpot. Iso nagluto akon. At dapat mo tinabati ngayon na po itay bigat. Agita sarak ka din. Madamdamak to na mga niko. Adang amin pampanunutek. May papan ka diti trabaho yo, tatay? Saan? May papanday tuykan ka. Ha? May papan kanyak? Wen. Adang amin agpapay iti gobyerno nga umay ditoy. Tanaamwanda nga adda ubing agnanagid ita dito'y balay ko. Amangan no may sakadag ito yung aldaw kat umayda ka sa rungkaran dito'y. Jaketi pumanaw dito'y, Tatay Ben. Jaketi may sina kada kayo. Oray siyakmat niko. Napatagkan kanyak. No kasano taayat mo asaan na may sina kanyak. Kastak matlaan. Ngam awanan ti maaramidan ta. No anyaman ti ibaga. Ti pan nakabagi ti gobyerno may papaniti sitwasyon mo. Apay, tatay, dakas ka ditagbalin na naragsak iti balay ti tao asaan matakapkapin ano? Saan adakas day taniko? Ngam itilintag at ati kasapulan na proseso. Kat day tatijak na pakadaan. Tatay, mabalin ka din ngay limang daklangan. Sana mabalin niko. Tati kayat ko, agbalin matlaang aligal ti panagnaid mo diti balay. Kahit ka panagnaid ka niti amin na tao, akabailan ka ataripatuan. Di agdalan iti legal a proseso. Basta wala niya ti mapaspasamak, tatay. Da kayo latan timbilang kong amak. Saan kayo mabalin na malipatan? Kat imbilang kamutin nga anak ko nga ora niya pa iti mapaspasamak. Tandaanam dayta, Nico. Da kayo ni Mang Ben? Siya nga rod, ma'am. Taga DSWD kami. Nakaumay kami para iti ubing nga da kayo. Ma'am, anya ka diti masapol nga ramidak. Masapol nga alaan mi paylaang ti ubing iti puderyo. Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Tapno sana mayadayo kanyak ti ubing, ma'am. Kinapudno na, Mang Ben. Aging gay ti awan ti legal a papelyo. Awan ti karbangan nyo iti ubing. No bilang rugi ako nga iproseso ngay, ma'am. Jay adoption o no guardianship. Oray anya legal a proseso. Mabalin mat, nga masapul a masurot ti umno a proseso. Isurot may pailaang ni Nico, tapno maipan iti temporaryo a pagtaangan na. Ma'am, amuyo, edi pa'y kalman nga agsangsangit yung ubing. Edi imbagak nga umayo alaen. Talaga adi na kaya timaya dayo kanyak. Amuyo, Mang Ben, saan kumat nga ibagbaga dakas kayo a tao. Kinapudno na, dayawan kayo, gapo iti inaramid yu ti ubing. Ngam, masapul a masigurado mi, anatalgad ti ubing. Ken, legal ti amin.
No talaga napatag kada kayo ti ubing, aramidan nyo harod ti umno a proseso. Uwan, ma'am. Aramidag ti amin. Ure pa'y kasano karigat kan kabayag. Diyak kahit apagarupan ni Nico nga inabandon akon. Sige Mang Ben, tulungan da kayo ti amin nakabaalan mi. Kat no agpaiso day ta nga intensyon nyo, masigurado mi ang maisubli iti sidong nyo ti ubing. Iti dayta apan nakisarita kanya, ti pan nakabagi ti ahensya ti gobyerno manang Emmy, inlawlawag na ti amin maipapan iti sitwasyon ni Nico. Inka gumaak ti nakisarita ano mabalin ko ma, uray no agtali na adlatan ni Nico iti poder ko, kabayatan ang maipros-proseso ti amin, agingga iti agbalinan aligal ti amin. Isu na laeng ta saan ang mabalin manang. Ngamga po taman nakaawat ti imay nakisarita kanyak, nang ted iti pawayway, tapno agtali na adpaylaang ni Nico iti poder ko. Ngam idinaungputan ti pawayway, ad-addan ang nagbalin ang nakaladladingit ti amin. Tatay Ben, talaga ka tingalaan dakon? Uwan, anak. Alaan da ka pa lang dagiti pan nakabagiti ahensya ti gobyerno. Kunak nagnanayan ako ni tisitong yu, tatay. Jakmat kahit akasto ti pagbanagan ti amin, Nico. Nga masapol ang masurot, nanya ti rumbang. Para matlang iti pagsayatam. Basol ko ka ti daytoy, tatay Ben. Saan, Nico? Awan ti basol mo. No, adaman makuna nagbasol. Siyak dayta. Tadyak inornos adagos ta amin. Kano anya dagiti rumbang kan legal a proseso iti panagnaed mon iti danak. Sa dino nga iti pangipananda kanyak? Iti lugar a natalgad ka. Ngam temporaryo lang dayta. Kasano kayo nga ruden? Tiag may sa kayo manandito balayo? Dinak pagnanagan, anak. Sana bale. Tarugyak nga ornusan ti amin. Dagiti legal a proseso a kasapulan, tapno makasubli kang matlaang dito'y balay iti kabiitan na panawan. Agpaiso, tatay? Ure sa dino ti pangipananda kanyak? Da kayo lat tatagbaling ni amak? Wen, kat si kalatamat ti anak ko. Awan ta nyaman na papel ang makaartap iti panagkadwata, Nico. Ikariyo nga ron nga ramidan niyo ti amin, tap na makasubli akmat lang dito'y tatay. Huwan, anak. Ikarik dayta. Kumusta ngay, Ben? Kumusta ni Nico? Adan iti sidong taahen sa ti gobyerno na natinang. Anya? Nay, nagbiit mo tan. Kat kumusta ka ngay mo't itatawanan ni Nico iti danam? Kastoy nana, malmalday. Kaya rigak tinatukulan iti may sa apayak. Amo ka napatagan kan ni Nico, Ben. Pudno day tanan natinang.
Isong aramidak ti amin aligal a proseso, tap nagsubli kanyak ni Nico. Kaya't ko aligal nga ampunak ni Nico. Agpaiso, sigurado ka iti dayta a desisyon mo, Ben? Wala na. Saan ko lang nga basta tinulungan ni Nico? Impatag kon, akas lapudpud nung anak ko. Narigat sabot ti proseso, Ben. Ada interview, home visits, kanda dumapay. Oray ka sa no karigat pa day tanana, sana ka sumuko. Di importante, iti udi nakat makadinak mo't lang ni Nico. Basta para kan kuha na, lumabanak. Takdarak ti panagbalin kun nga ama kan kuha na. Kumusta nga, Ben? Agpa-schedule akong para iti legal adoption ni Nico, tata. Talaga seryoso ka na? Wan, tata Mario. Saan na basta sila ang timarikrik para kan kuana. No di kat pamatagan ti may sa apudpud nung ama. Sagay tatulungan da ka, Ben. Amamu da ka unay. Kat nukas pangarigan na dagdamag maipapankan ka, di ka agdanag tadakamen ti makaamo iti amin. Agyaman naktata Mario. Kunak nagmaymay sa akla nga lumaban para kan kuana. Saan kang agmaymay sa, Ben? Ano kami ang nakaimatang iti inaramid mo para kan ni Nico? Isa maikari ka nga agbalin nga amana. Tinaduma na ganda, basta panawan dalatan ti anak na. Ang musika, oray di mo kadara, imbilang mo akapamilyam di ubeng. Saan lang kami nababain iti dara ti pangibasaran, iti panagbalin anasayat anaganak. No dikat iti pamatag nga agtawad iti puso tayo. Katday tatadakan ka, Ben. Puso ti may nga ama. Isungay bagamlaang noon niya ti maitulong, may. Sidadaan kami ti anak ko, amang tulong kan ka. Agyaman unay kada kayo, tata. Para kan ni Nico, aramidak ti amin akabalak. Nico. Ha? Tatay Ben? Kumusta kan ditoy? Nasayat na tatay? Naragsakak? Naragragsak kita ta nakita kayo manan? Amom ka din apay nga dak ditoy. Umay ta kung sukunan, tatay? Nalablabos pa ngam iti dayta anak. Nalpas ko nga improseso ti amin. Tapno legal nga ampunan ka. Ha? Legalan ti amin anak ko. Agpay sa tatay? Kaya tasawan dayta? Putput nun nga anak dak? Un anak. Ket awanan ti mamagsina pa'y kadata. Agyaman nak tatay Ben. Patpat lang ka unay-unay. Si katurong nga pagyamanak, Nico. Gaputa si katinang isuro kanyak. No kasanot agbalin nga ama. No kasanot ti mangipatag kas may sa apudpud no nga ama.
Manipod ita, agkadwatan na kanayon tatay. Un anak, manipod ita, agkadwatan itirigat man wano ginawa. Patpatgan ka unay, Nico, anak ko. Medyo napaot, nakiro kan nagastos tinagbalin a proseso manang Emmy. Nga mamati ak anakam tinamarso ti amin, iso ang nagbaligi ak. Kan syempre, gapumutan iti tulong ti anak ni Tata Mario, nga agpapaay iti ahensya ti gobyerno. Iso ang naiprosesok ti amin nakasapulan, tapno agbalinan aligal nga anak ko ti ubing at tinulungak. Kinapudno naman ng sakbay anadlaw ko idi ti maipapan ken ni Nico iti paradaan mi, awan ti umno a direksyon ti biyag ko, tabaruak ket nga rod. Ngem idi nakaden nakon ti ubing, di ta na sursurok ti agbalin nga ad-ad dapay a responsable. Itamanang dandanin agturpos iti sekundarya ni Nico, iso nga agdob-doble kayo dak nga agpasada, tapno mapagadal ken mapagturpos ko iti kolehiyo. Kanayon adilawendak dagiti makamamo kanyak, tanagbaakak kanon gapo iti panangasikasok iti inampun ko. Ngem ti saan da nga ammo, amangan no iti mabiit, addan tumeten ti ibilang ni Nico nga inana. Agyaman ak unay manang Emmy, to'y pagayam mo, Ben. Pagayam a Ben, dayawan ka. Bilibak met iti panirigam iti biyag, asaan laeng akadara ti makuna a pamilya. Takinapudno na, amin tayo a pinarswa ti Diyos, may maysa tayo a pamilya. Tuin salaysay mo kat maysa a pakasaritaan, anam na maag a pakapidutan iti nabalitokan nga adal, tapno masinunuo ti pudpudno, akay papanan ti balikas a pamilya. Iso asapay lakuma, tanaagsaw day ta dagiti ipatpatag tayo adumdumnag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapuna